Yo, go wash di dishes dem. Nah go wash nothing. Mek bredda go wash it fi yuh. Mi seh go do weh yuh haffi do, mek mi box yuh inna yuh face now. Do it, cause mi nuh fraid a yuh. Do it. Ah, I nuh wash di plate. Yeah, and yuh know seh a one Vital Entertainment deh, yuh see mi? Wi deh alive. Yeah, mi just a tell unu seh fi subscribe to di channel and ting. Yuh see mi? And yeah, yuh see dat weh yuh just watch, previous ting deh weh yuh just watch. Yeah, just mi likkle bro waan come inna di comedy ting too. So, mi a launch him inna it too, man. Him seh him waan mek videos too. So, di bwoy tek up mi phone and seh him a do him ting. So, mi just mek him do him ting. Yeah, it's just a likkle, hold on now. A just one likkle ting weh mi a go launch pon mi channel, yuh see mi? So, him a mek some video more while and mi just put dem pon mi channel, no matter how dem stay. Yuh see mi? Just mek him do him ting, yuh see mi? So, a Vital Entertainment, man. Wi out here.